Atiushikakwe at kakwa. Atiushikakwe naknakasichake hunchikliokjing ain. Kahoshak lischabilala na lebe. Kahoshak lara hom sa kabenat kakwa. Anong siyaklingkutan mag-asaskil mag-asas katao patio siya kuya kakwa Jesus walnim lahakwang kil lahat nakatilog lahat nakateng anim kera lalikutan lali okjing ok siya keji hilang lahat siya teng anim lahat siya ilok ke jiruli okjing kat kakwa